Amba madjudji. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi, wandru wapvira wanu pia, wamba ndrongoo zontsi pia. Ama lazima pvandru yawo, pvandru pvanu, tsiheza hamba pia harumwa ukaya tsi nkwena sontsi tsangano, tsi ndrabo. Sha nkapvira raisi wa daula, apvo lazima ndje no wahadani, ndo tumbishani marahaba. Umadja wanyu ntsi pia leo inu. Pvapvili, nibeshele wa Komori jimla marahaba, ho uaminifu wa rinkao, niwatsahe watsisaze ze dua, Mnyezi Mungu adjaanliye ntsi yontsi zitoma. Mungu adjaanliye eza tsonga, raka 12 wamba ndawe, pvahe Mnyezi Mungu akubaliye dua iyo, Mungu adjaanliye rentsi tarehi pvanu kamwe pventsi, wadjo hudja wahundre zafanyiha, wende watimizi. Haka mwanadamu ngupviro, sha ye daula ngebakiyo, Mnyezi Mungu nde udjuo haeshe, wakati yadjo kautowa ye dunia inu, sha isi za waona si wanadamu, ndo ukaya eka mndru waswili maha djana, apvo wakati iyo mndru ngudjo kaya, wabaki ntsu mbili ya utunga wa ntsu nne, sha ye ntsi ngebakiyo, wanadamu ngwapvirao. Izo rombao ndo ukaya, Mnyezi Mungu adjaanliye, wakati ndo kahenda, rende ha husnul khatima, Mungu adjaanliye, emawaraka rahundra wanu, ya amani, na usalama, na zitrendwa zafanyiha. Mndru atsi muhadayeni, mdjanga nshinde ki harumwa débat iyo. Wandru wamba hari ngaridjafanana ngwa harumwa débat izo ndrabo, na ridjifahari ho uhuru wahatru. Tsidjonde wandru wa matarehi, wandru wa tarehi, wandzihe, emaha djana naya, raka harumwa ukolo. Emaha 45 apvaha unu, engapvo mfano, kapvatsi mfano. Kapvatsi kiburi mweshilehe. Kiburi kekiri, sha ndo ridjifahari. Ka izo rafanya, ila mfano, hau msomo, raka wonesiwa si radja pvaha, ni wadjao, ka ngaridjo shinda rifanye. Donc kwezi watukufu, iyo nde zanzibar ndo nizo, ndo ukaya rimishihe edini ya kiislamu, kamwonao ye mwana kautunga ze mataifa linu, nguna mrehemu, amba si dini ndzima, ngiyaka uhambe ka si damu ndzima. Eka kaudjweza kahamba nuru ala nuru. Eka kadja kaudjuwa ila mbao tukhfi sudur. Si damu ndzima, ngiyaka utaka si damu ndzima. Mbuke yawe dini yahatru, yo ngiyo ndrongoo muhimu halisi halisi. Yo nde nkodo ya handani, raihundra pvanu waraka, ne lazimu riwane hata ena utoka udja pvanu, yadje harumwa dini ya kiislamu yahatru. Dini ya amani, dini ya uka pvwadzima, dini ya uheshimiwa wontsi pia. Tsi dini ya nkodo, tsi dini ya urafitswa, tsi dini. Dini pvoko nge lazimu, wandru wakubaliane pia wake pvwadzima waenshi. Haini bwana idjo kaufanyiha, sha ifanyihe ha makalima, mndru yashinde yamwambiye mwananya, ka apvo harumwa ntsi yambi, mzo hunu. Sha tsi upanga, tsi nkode, wala tsi marto. Kwezi watukufu wa Sambakuni, watukufu wa Isambakuni. Wala, ndo kamba siri tsino mweshelee. Sha mtsu ndo shiloho, sabu nge kaba kwa bahati. Hata madji ntsunati. Nanga wo mwanama yadja yalola hambu. Halafu haza mwana. Sabu mwana ra mwanamme. Sabu mashallah, amba, amambo yake président, ko hambu mtru ko président ntsi pia. Amba sha, o président wo, si tso dja itanda, dja ribaki. Amba, leo na mringo président, aba ike tu dja hambu, dja ribaki ho. Awuti mwambe ukaya, meshelea, ba Mnyezi Mungu amba ka, الله أعلم حيث يجعل رسالته. Mnyezi Mungu nde udjuo. Haithu iha nafasi nne kizungu. Ehana quand, comment, qui et où. Yo shinda ifasiri. Basi Mnyezi Mungu udjuwa ye mndru amnikao ye risala yahahe. Sha ifasiri uka ngudjuwa mahala atsisawo ye risala, yo ukiri. Ngikiri, izo kweli haka unika Mtrume swallallahu alayhi wasallam ye risala. Sha haka unika ukaya ye mndru wa Arabie Saoudite, Saudi Arabia, yo nde mana ka sontsi pia lazima rende harumwa entsi ila, rende rafanye nguzo ya ntsanu ya Usilamu wahatru. Hadjo dja hupveha Afrika, hau yapveha Europe, sha amba ngupveho hula, yeye udjuwo, emana ka upveha hula hiki. Hapvaha ye tarehi ngaronao ze fasiri, sha Mnyezi Mungu haye tsi nde udjuwo, emana ka upveha ye risala ila, ya ipvehe Arabie Saoudite. Epvo kele wa inu, hunu Komori, ridja pvanu, ridja rikana ukoli, kudja uka uroha. Basi raha wadja roha, e kapitali ika Maore. Tsidjwanganya mani wa Maore warisamihi. Ka, pvale sha kungari ngo mtahu mzira ndrabo, ula tsili mhabari muna mrehemu. Wazungu wadja mhadaoni, ka wandzo mkenda wala banda idje. Hakwa wakati ula taru makoloni. Saidi Muhammad na Saidi Ibrahim, wadakana hatamba amri ya heza ngo taheri. Wage e kapitali ya kaula maro djahunu, wala wazungu wakahire. Sha izo sisi ra constater. Ndo ukaya Saidi Muhammad mwana mrehemu, wa Mngazidja, na Ngazidja ndo za nkalisi. Sha kadja harumwa zikali zahe, handilwa nda ile nda djeni yo hunu. Kadjadja nyo Ndzuwani, hau Mwali sha amba kana hunu, idje, ike Ngazidja. Idja ihantswa hunu, yapvo mesewa Ngazidja mkandulwa ukaya, wo udzima he ntsi inu, ni le madhwamana wahayo. Tafadhali Sayyidina al-Mufti ngawe yapvo. Prince Abdourazak ngawe yapvo. Mhwangu Usman ngawe yapvo. Ali Mlahaji ngawe yapvo. Na mtafadhali, mwambiye wananyasi wa Ngazidja, ka pvanu rinikwa dhwamana ni Mnyezi Mungu ya kidaula. Basi yapvo ngapvo za hamba na za urenda. Wazungu wamba ngapvo limite droite na limite gauche. Ngapvo ko mndru kadjihenda ho djuma ye droite au ye gauche. Kena ukiri. Ikele hayini tabu izo kamdjiri harumwa udzima he ntsi inu. Itso kari ngela Ungazidja, na sisi ranikwe dhwamana wa udzima unu. Bage kamu mndru mwani kwezi watukufu. Mdje mnike djawabu riwonane rikentsi. Haka si wanadamu, Mnyezi Mungu aritukuza, ho djumwa ezi neema pia uka, si ushinda ridjuwa, ka, bana tsifanya ndrongo mbi, tsizifanye tsena. Ezi neema za sawa kwa wadji. Bage, lazima pia rikentsi, yendzi ya radunga hata, inu maha 15. Pvoko tsidjo tsaha, sheha ni mawaziri bo msaidiye. Mwonese wa Komori, ye daraja riliyo ulawana nde ze ntsi Afrika pia. Reka harumwa akiba, reka harumwa siasa. Yapvo, kapvatsi kibri, sha ngapvo udjifahari. Apvo ngapvo udjifahari. Juzi ye mwana shono. Ibrahim, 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 ngapvana wadjeni wadjidja, wadja wandja harumwa université ya hunu. Ngaromba unga maarufu maudu, hukaya wewe sahe unono, sha ndo walehi wadja sahe unono hunu kabisa. Izo ni muhimu ya kaulani mkentsi rizitwalike. Basi yapvo ye risala idja Ngazidja. Sha idja ndapvi? Saidi Muhammad mwana mrehemu, katsobe hamsamuhuri kwa do hao. Sha ya nsibu. Haya, Said Ibrahim hadja, emana tsi rahe koni, rahe na tsiba. Ali Swalihi hadja, na Djohar. Wa Washuani, wa Hambu, mana wa tsiba Hambu, wa ila nsiku. Hamid Abdallah hadja, na Hamid Abdallah wa pvili, emana wa tsiba Hambu, wa ila nsiku. Ikililu hadja, emana wa tsiba Hambu, ha ila nsiku. Ila ndizo mngwandzao wa itsana. Hewe, wa itsana. Izo kweli Ngazidja nganyina dhwamana, sha idhwamana handa ili ndani wa itsandza, wa itsandza. Izo dhwamana handa ndani. Oka, yezi, ngiyo Beit Salam. Ye aéroport ngiyo Hahaya. Ye radio ngiyo Vadju. Omwenje nguo, nda mwabetu. Hata ridja gouvernorat, tsikandza wa Hambu wa ndo haraya. Na rire hitsandza tsena. Ye Ali Swalihi na Djohar. Wale kimatriarcat, wale hawa hangu, emana watsitowe bangu, watsofanya mna complot, na retse présidence hunu, rihe gouvernorat hula, kwadjashinda. Mende mana bangu, wana haja tabasha, kairi nenge nationalité itsandraha. Nge tijara ndika tolengi, tirenge e nationalité ya Itsandraya, yapvo mimi, eka Djohar na Swalihi, waka Watsandraya hangu, tsikandza wangu nke Mitsandraya hangu, tirenge nationalité. Yapvo nge Watsandraya, ngasina dhwamana kumweshele. Mange tsikandza nimakinishe. Ukaya emahiyo ngarelwao. Lazima emahiyo yarelwa. Ngwadjaliye ka pvale mana waro mahiyo kwatsina za ufanya. Bahari kamwe katsina ufanya, ndo tsokana za hamba. Wengine ro mbungu na tolore mahiyo ka Mwenyezi Mungu apvendze. Na mkeza avinyo ndugu no Facebook na ndo benzi taabiye na Facebook. Na mwireti bebelea. Haunke amadami, ba mi tsisomo pvahanu. Mndru amba ukaya, tsambilwa ukaya, eka ngo pvuro msi ngodjo kana cancer. Ndaye hado pvuro msi. Fumer, ça donne le cancer. Bah, qu'est-ce que j'ai fait ? Ntsora ntsi usoma. Baada ntsi pvuro msi, hala ntsi usoma. Eka mtu mke makini na Facebook mtsisome. Shela kati ndo hisoma. Wadu mtu salimu wana mwireti. Wake hadora meyo. Lazima tudalake ndizo wizo wizo. Nimwambie ni kwezi watukufu. Pvanu mahiyo yinu, mwadu, nde ambao sha. Pvala shuhuli ketsina sha, yore mahusuda. Baki lazima pvake sha. Pvahadisi djula na o mufti ngudjuo, yadjiri Zanzibar, Zanzibar ndo kawa Komori wa wendji, mfaume iyo hakana labu za tsumu, hawalalika. Wende wasekwe karamu pvale. Waroha swakaye kabonda ayi kandjema sha enyama bese ilabuza nge kagonzi to kandjema halisani. Harudi apara kadabi. Hende magozi yake Zanzibar pia ya purezitwa. Mwalimu hadi kwenzi kajao na watu pia nchi yao. Yende lipihwa ba la fijo fijo. Hadjamba heshile dada ikandjema sha. Likwamba hendo sukari bale sukari kisha kandjema hata nishibo kashakasha. Basi, adapara kana ruha hafanya ze ngozi la pia haji. Wale mbandu bala watosa mvua. Emvua ishihi, watimize shahula, halafu wajiswa kele wamba aikanje na sha emvua. Subhanallah. Baila kwamba kabo, Komori wangazile, unshindi. Emi na mvua midahu, yoka ushinda nzevu. Weke mtikena haja kale mambu amba undrongo. Wale ila sha, wakonga mwambioni, pvala yona faida nkuu. Haukaya ngamwaswili mambo mdru waswili yapvo. Ema opoza wa izo ntsi za saya, wahangale zifanyiwao. Amba, pvanu zifanyiwa nayi, yo faida nkuu. Lazima, si wandru mlo nayi, kwa mana rizihundre. Ka epare la itilwa, sha indjia nayi. Hatso tata Ntsudjini, kadjahisa mahala fulani. Zo ndizo mlindao, yo kuswa kuhamba. Sha ukana roho nidje, iyo kekiyo mahalani. Roho nidje, roho nidje, sile nidje. Izo rafanya, ay, hadjari hadangu soyel marufu, ramzani sa toba kedjaisa, yo suala, poko mira gunijibu. Ka eko ele mana ukaya, El Maarouf kadjoika mia 2020, il est prévu en 2022. Heli leo ndo waswili, waguneleze. Ramanza fanya ndzia waswili Fumbuni. Ngiyo na ngozo, ipvane ndzele mana loni ngozo ine. Iyo desha, idjo urifaisi. Harumwa zila rifanyao, wakati wa pvatsu sisi, rende rafanye autocritique yatru, ili ishinde rilegeze. Manga upande uwo, tsikazani makinisheni, ka alhamdulillah, ngaromba Mungu kaya, enamna riliyo inu, harumwa ye amani yahe ntsi inu, Mwenyezi Mungu adjaanliye, rishinde, rendelee, parce que mba tabu, Wakomori mdjuwe ukaya, inu nde neema nkuu, Mtrume Ibrahima yayiomba, wakati ya hadja, kaya Mwenyezi Mungu, djaala ntsi yahangu ike ntsi ya amani, halafu ndo ankamba iwe hila. Risoma Suratul Fil, ukaya amani na mba ndo ya hula. Wage, zo ndrongoo mbili pvoko, lazima zidungane. Maka iyo nadjo handza kwezi Mwenyezi Mufti, kwezi manotable, okwe hazi zo mka huifanya, wakati wa kikolo, hapvaha tselewa, kaushindana ni ma chef de canton na kadhaka wazungu. Hapvaha wana kumaliza dhwamana, mwamba, hapvaha kalo ngirivumwe, yapvo ngari mwelewamu. Haka wakati ye président ka mzungu, leo ya Mkomori, hama apvo, rimrengeni hazi ya kola mwifanye, yapvo relewa. Sha ngamwona uzadjiri. Demana kana mlise na mdje hazini, ha. Na mdje hazini pvatsike matwandzi ya ukaya leo mufti, ola haka mbaba hangu, waye nde mhuu wangu, sha kutso nkamba hindru azinge nzombe. Waye mhuu wangu, mufti woyi. Ha, ola haka mzee wangu, waye mhuu wangu. Ewe kena waye inu, tafadhali mwa mufti, utsike na mba matwandzi kana zanzange, amna bari wala zali de mwana shwangu. Hawaza de mwana ngwa. Wende mufti wahe République, wahe daula. Ngo parwa ngu pia, dje uwambiye. Uka zangu za awali zinu, ritsifanye mba mzaha. Ritsifanye mba mzaha. Ngamwishadjira mwezentsi, eka sha baba kwa wandru 500, wala tsi wandru wahe pouvoir. Haka wao watataziwa ngwaona sécurité. Wala ndo wanadamu, ndo wana, ndo wandru mashe, waruhanze ngari kumbaza, babu za sirala za hawa. Wala ndo wafarikiwa. Zo ngaziwona uheli siku. Tafadhali mufti, tafadhali Sheikh Ismail, amparane, mwambe ka, na bakeli mi droite, na bakeli mi gauche. Facebook na mambe, na zezo kapvana problème. Sha ndrongoo fulani za utsonga. Midji mili watsanganyiha, watsanganya damu, watsanganya ardhwi, ukawadjihe maudu wa wana, atsi haki kwezi. Mabavu mayili, watsanganya damu, watsanganya na ardhwi, ukawadjihe wana, iyo tsi haki kwezi. Mange, eka wasili yapvo, amwamini ukaya, za mzolo ndizo, zindamba ukaya. Ngarandzo ntsi dja mwe émergence, ngapvo wasili kabisa mwa beti. En tout cas, za alama ngizo ndjema ngamwambioni. Hauka beke mze Covid hadja, hadja hazingamanye dunia kamili. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Hama de zambwa pvanu kana ndo shukuriya. Nishukuriye tsena, ni matwabibu, no wandru wahe santé. Nishukuriye mufti, hana ni mafundi pia. Nishukuriye wandru wa bila nantsi. Nishukuriye nyinyi wontsi pia wa Komori, hususan ena zama, he mashababi, no wandru washe. Enamna ratsanganyiha. Ili renge na urenga no uwade unu tsi dje unu, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na pvona rishukuriya djari didi ya tsena ka Mwenyezi Mungu hapvendza. Apvo nge ho upande uwo, baika idja izinga pvanye dunia, sha sisi alhamdulillah. Amwona zamba pvanu alhamdulillah, ngapvo mahala hata mba ingwa hula kwatsu hundra. Wandru waka utsaha ntsohole, warenga magari, wendjo midjini yo wandru. Watsu hamba sukari nde apvo wandru, izo ntsi pvo kwa trende ya hama maesha. Amwona wandru alhamdulillah, zamba pvanu, udja sha waka pvatsi gashi, udja sha waka pvatsi ntsohole, udja sha waka hata be kinyume, eze nuzika ya hata mbuka dja kamshuda, unda tsohula. Hani, Mwali na Ndzuwani, ezilimo zahawo zika uwola, wadja kamshuda hata utsozihuza. Mange, alhamdulillah, nashukuru neema iyo. Pvatsikale weyinu, ngarilinda urisaidwa mba hindru ya hula. Mwenyezi Mungu adjaala waziri wa mahema, wa hema, alima na hema, na mnike kheri kamba hema. Tula waka mnene na Mungu urehemu. Mtsaka na shati mdru afa, Mungu urehemu, la kage na Mungu, shati mdru afa Ufaransa. Hadhani unaona kauli wale 60. Les 60 ndo wakauliwa, hau les 70. Hende halawa 60, hasi 50, hasi 40, halawa hangu liwa ndu les 30. Na Mungu, omwezi unu ngaliwa 25 hangu wa 20. Iyo ndo mwenye Covid, haritaabisha, sha tsi hama ntsi zasaya, tsi ndo kani wali wobahi, ye pare rifanya ola weyinu, yanu mapesa he daula. Na tsi daula bahi. Ze pare zifanya we zindji, izo ngazifanya mapesa daula. El Maarouf ila, yala mapesa hanyu ndo narenga zifanya El Maarouf. Ha kiasi ya miliari 25 za mapesa Komori. Yawa hindri, apvo ngarimshukuriyao no kwakiri mtowe mapesa. Sha narishukuriye Mungu tsena, muyarumishihao heli ya lazimu. Ya ukale weyinu, ngaridjiumbisao, nge ritsetsa hariumbisiwa. Lazima tsoka msaada, lazima tsende rifanye rantsi, wakati ula rije jesaidi. Yapvo, e suala makhsusa swala ya he maternité, ya mumakinisho. Tulia ba mimi tsada. Sha ntsudjuwa mimi tsanda Ndjeni, ntsudjuwa Tuntsudjini, ntsudjuwa Sambakuni, ntsudjuwa Hahata, ntsudjuwa Salimani Itsandra, mufti le uzo nambiya. Sha mimi tsanda. Koke maternité yo kaudjuwa tsanda, sha uone za rihundra, zambwa baduru mshikiraoni. Ka, wo covid ya hadja, rikautsaha mahala, rifanye dalao la ye covid. Ngadjala wa Sambakuni, mrikubali ya ridja, harumwa lapitali. Yezi kudjumlila ni kheri kamgwa beni. Ridja awaha, mwona wa alhamdulillah, hata dja unda baha, uwade, usa, sihana, heli ya lazimu. Tsioneza roha leo inu, wandru wa boda, wandru wa shashi wabaki, na woko mdru wa mara animation, sha kumkwamba dalao ya. Wangi awe mana tsikaidja, ndo karika handza ritiye, ye tayari, ze taratibu, za hangalia ye covid, shoke maternité ke hunu, yo kamakini, au kaya kila ukiri, kale mdru ka ukaya washili, haraja zale Moroni, kana uzale Moroni, mdru za London yani. Sha e maternité lazima tufanye taratibu, haini mdru yo kandza zaye, ne mahala yo kandza yende, ike mahala karibu, zitabu tsuka zindji bongo, izo ndrongoo djuwa shile zitendani kamwe benze, yabo watukufu, marahaba mendji, harumwa mkaribiso unu, pvanu mfanya zalingana nanyi, okari zilingana ne yafanya, sha tsi yafanyiwa, nyi wandru watukufu bo Itsandra, Mwenyezi Mungu amtukuzani, Mwenyezi Mungu ababani, nanyi mstehi utukufu haizo mfanyao, ngaromba Mungu kawa Itsandra, ukanganya zezi, yezi, zontsi pia za ntsi inu, nyi ndo wandru handani mzo uda yezi inu. Ngamuamini, uka wandru walo mahi wa Itsandra, amtsongo wangalia umwateshe. Amtsongo wateshe, ni tsina kata makini. Sha ikale kionga de roha mburo ndo kana ta. Sheka da hunu, ntsina hata bota bwaka. Abo hata nyumba ni pami hunu. Hata nyumba Sheikh Baila wa Dinani, au Prince wa Shili. Hata wa Mbadjini bo Belu, al mulaqabu bi Belu. Hata wa Mtsamihuli na wa Buda bo Msaidiye. Na regeze zo mana zahatru. Ndionise wa Ndzuwani na wa Maore. Bake djo hudje ka Mwenyezi Mungu apvendze. Na wa Mwali, uka edhwamana inu rikiwa, rikubali ngarizingarao, rike mfano, harumwa emahala sasina kamwe pvendze. Wassalamu alaikum warahmatullah. Washilizi watukufu wa nyumba ya matangazo ya she isiwa sha Ngazidja, makati yanu rais haisa hafanya ye discours officiel yahe, na se makati yanu ngarilindao ye fatiha itolwa, ye mahafali yende hata yakaze kifu, ridjo hendelea na maesha ya saya. Ikamba namna radunga ye mhuu wahe daula, Al-Imamu Ghazali Othman Bwana Kher, hafidhahullah. Ridjibiwa rikosha marahaba na rikana twamaniza. Sha rangu ngarikiundrao oharimwa le djera lahe Nyafwambaye, hontsini mwa mvuli wa Sultan Abdulaziz, na mze wangu, mze Twaha Haji, Grand Notable Mohamed Abdallah, na mze Mshangirizi, Waswili mze Simei Abdu, hontsini mwa mvuli wa mze Mahamudu Beshe, ngena pvasasi pvanu shari ya zandru. Samaha ndrupvu ndizo watsaho harimwa le djera lahao haina zidjokaya zendo pvembeni. Sha wanambiana be ndrongo uka ye madepite waili wahe Bakwe Itsandraya, wakati wakahandza uvotiwa wakana terme ndzima basi. Wamba ukaya yeka djika uzisa, izo ze zazo undrwa dingoni, na izo zambwa Ikoni Djabali, ni mndru mbaba mkalimani yaka Ikoni Djabali, wondo mdji wa Luhana mila nantsi na mkontsi. Wamba yeka djika uzisa, izo ze zazo undrwa dingoni. Ena mndru tsote mweni hunu wanama madepite, na amini, uka umongu wo pvanu, enu wofu wa bwana fuwo we, bazambwa ni mwahe daula, kazitsumina ndrongo hauka shuhuli pvono we maunu wakontsiyo, no wamba kwatsu yandza, no wayandzao, sha sontsi mfomo tsile, mfomo tsile, mfumbila tuta daho likozo tukufu. Tsidjo handza rinikiwa ye fatiha, hauka raisi daula hesa harongowa, ze micro na ziwaswiliho wanama watukufu inikiwa ye mazarifu, ripahe kwezi watukufu. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع. Dua ndjema ripvaha ye mhuu wahe daula, na enshi ye mhuu wahe daula na ne masiwa ya Komori, na enshi ye zisiwa zo ziraru hata zo zine. Ye makati yanu baada raisi daula nkudjo kwezi. Humsiho harimwa ze laskari ye pvanu, ngariwaswiliyo, humsiridjuwa harimwa kaudo pvalo iribalizi, ya hwenda raisi daula yatsindze umbango kwezi watukufu. Hama de namna msidjuwao ki kawaida, raisi daula hesa hadjuha, hahwenda rabuwa ye pare ya mdjini hanu Sambakuni, na humdjuzani ukaya ze matangazo yanu kamili. Rangu ndo mwando hadi na wakati ya bebo kaza pvahanu. Yo, S13, S13. Wakati yanu, ye mahafali ya isa yaka za kifu. Asi ngaridjo onana tsena eka Mungu apvendze. Wakati yanu, ye mshilo wa she isiwa sha Ngazidja, na raisi wahisa ngwa rentré oho makazini, apvo ngaridjo onana eka Mungu apvendze. Insha Allah. Mahafali ya isa yaka za kifu.